El helicóptero que transportaba al presidente iraní Ebrahim Raisi ha sufrido un duro aterrizaje, según ha explicado la televisión estatal iraní este domingo, que no ha precisado más detalles sobre el incidente. Raisi viajaba por la provincia iraní de Azerbaiyán del Este. Según la televisión estatal, el accidente sucedió cerca de Holfa, una ciudad fronteriza con Azerbaiyán. Raisi había pasado la mañana en el país vecino, inaugurando una presa junto al presidente Ilham Aliyev. La reparación de helicópteros de Irán es complicada por las sanciones que sufre el país, que tiene una flota que data de antes de la revolución de los tiempos del Shah, informan agencias internacionales. Raisi es ampliamente considerado como el posible próximo líder supremo de Irán. Su cercanía con Jamenei es un factor determinante, pero no el único. En la mente de todos está el único precedente de reemplazo de la máxima autoridad del país, cuando el propio Jamenei, quien entonces era presidente, fue elegido como sucesor de Ayatollah Khomeini el 4 de julio de 1989, un día después de su muerte. La percepción de la presidencia como estación previa a la jefatura del Estado está instaurada en el imaginario iraní desde entonces. Una vez expuesto los hechos, os invito a que dejéis en la cajita de comentarios vuestra opinión al respecto. Hasta aquí el vídeo. No olviden dar like, comentar, compartir, suscribirse y activar la campanita de notificaciones para estar al tanto de todas las publicaciones del canal. Nos vemos en el próximo vídeo. Chao, chao, gente.